Ka·sara ripengrang, COVID-19 ba corona virus-ni bidingo anga bang·a bang·gija an·chingni Meghalaya state-ni public-rangna anga uiatna sikenga. Skanggipa, da·alona kingking sak 933 manderangko chinga test ka·aha. Aro ia sak 933 manderangoni sak 821 manderangni test negative ong·kata. Sak 100 manderangni test result-rangko man·kujaenga. Aro iarangoni sak 11 active ong·e da·alo positive case ong·enga. Ia sak 11 active positive case-rang je manderangan ia sabisiko man·achim stable ong·enga aro maming health complication dongjaenga. Minggipin, Meghalayao da·o dipet sak 90-ko test ka·na NEIGRIHMS-o facility donga. Aro uni kosako Assam Barpeta College aro Guwahati Medical College-oni sak 50-rangko test ka·dapna chinga man·a. Ini kosako chinga da·o gital machine-rangko NEIGRIHMS Hospital-o install ka·enga. Aro ia machine-rangko install ka·ani ja·mano additional 80 case-rangko chinga test ka·na man·gen. Uni ortode, salprako 170 samples-rangko chinga test ka·na man·gen Meghalaya state-on, aro sample ge 50-ko Guwahati-o chinga Assam Barpeta College aro Guwahati College-o test ka·na man·gen. Uni kosako anga ma·sia Garo Hills-ni manderangba Garo Hills-o aro Turao testing facility-ko nangnikenga. Ripengrang, iko aganon Nagaland aro Mizoramo dingtangmancha da·o testing facility dongjaenga. Indiba an·ching namen lucky ong·a, an·chingni state-o da·alo an·ching NEIGRIHMS-o testing facility donga. Indiba Garo Hills-ni demand aro requirement-ko ma·sie, chinga bang·gija somoini gisepo Turaoba chinga testing-ko a·bachengatna chinga joton ka·enga. ICMR baksa chinga golpojok aro dingtang dingtang formalities aro facilities-rangko chinga discuss ka·eming, bang·gija somoini gisepon chinga Turaoba Garo Hills-naba chinga testing facility-ko a·bachengatgen. Una agre, mijao angni doctor-rangko grongani somoio, Garo Hills-o incinerator-rangko nangchongmotenga ine bisong angna janapachim. Iarangkoba Garo Hills-o install ka·na chinga decision-ko ra·aha. Aro iarangkoba bang·gija somoini gisepon chinga matchotatgen. Ripengrang, da·alo ia COVID-19 situation-ni gimin anga da·alo an·chingni game cha·giparangna dake anga uiatna sikenga. India sorkari aro Meghalaya sorkari game cha·giparangna dingtang dingtang farming activities-rangko dakna chinga cholrangko on·enga. Indiba ia cholrangko on·on minimum basic social distancing aro an·chingni Meghalaya government aro India government-ni protocols-rangko ja·rikna nanggen. Iako aganon, an·chingni gue ge·giparang, panko ge·giparang, aro jaru palgiparang ia bosturangko palna man·genma man·jawa ine angchi sing·engachim. Iani giminba chinga decision-ko ra·aha. Aro gue badinggiparang, aro pan badinggiparang, aro jaru badinggiparangba bisongni bosturangko palna man·gen. Indiba, ia bostuko palani somoio, gipin a·dokoni, chong·motan Assamni ba gipin state-ni manderang an·chingni state-ona re·bana man·jawa. Iako badingna sika ong·ode, ba palna sika ong·ode, locally trader-rang baksa aro administration-rang baksa arrangement-rangko tarieming, ia bosturangko maidake Assam border-ona sokatna man·gen, iarangko an·chingni farmer-rang, game cha·giparang aro an·chingni trader-rang chanchie kamko ka·na nanggen. Minggipin, da·alo MGNREGA, chong·motan job card-ni bidingoba manderang jajaenga. Ripengrang, job card-naba chinga BDO-rangna aro DC-rangna chinga permission-ko on·aha. Uni gimin job card aro MGNREGA-ni kamrangkoba dakna man·gen. Indiba ia kamrangoba dingtang dingtang protocol ba process ba system-ko ja·rikna nanggen. Ia detail-rangko na·simangna VEC President Secretary-rangna BDO-rang aro DC-rang uiatgen. Aro iarangnaba kam ka·ani bidingoba an·chingni sorkarioni aro India sorkarioni je tangka paisarangko chamatachim, iarangkoba chinga BDO-rangna aro district office-rangna chinga sokataha.